buri busarong no haino hayrom praja ukha tipraja sikli bunin dafani borok baya baithangni thei baithangni dafani borok banyo rom praja ukha buri kokman thaya khato tare umor nuchi thang nukhung kebel mani rom praja klangi thangka kirejak lai nokni borok tei kami nokna ari borok mungsa sarakliya tabo kabajak nok nukhung tei rom praja ngai buroi rom pranai pranes de burma patika khwai kolan porgila toli amchayo sabor rom praja ni besajeng no Pula gini, bumeng kerja maya, pula yo, apa sini, ang bunyi naga kita tang sana je, bo naga kaya, akram kaya, saudara seboi, mukro boy, bibina mukro boy, ungkai kalang tanggo. Enggak tabuk jata berteman neng tam nai. Ang tes, so tanani. Musungo. Keso thana musungo. Nang thana basa sahoka. Saya bu. Enggak kai. Noni sambo ke phana phaiba sanai kri na. ঠিক আছে nang bonorom na musungo ning basang rom phanai no. Abang kita sengat kini dia panggane ane mak apa songgo agi salang mana kau benar kangka. Nara naku pakai jebu pera sabera rom pera chopera kajagan hana agi mak apa sang salang mana. Kimang na bagi kera pakai gelang kera ungko gelang hana salang mana nasuka. Dara mia tang man gotona nang jago. Ani bahna jengna angbo dalai kam ni phai. Gai bin gai de yo sing no kan gilja botai suja wa bathai de ja. Gai yang gilja hapung sakate gai phayu. Gai ma khai ko dara ni bahha jenga bini nana songaro tibinai teimani nai nyan ni thangmani. Gai opse bai bo an bahna jeng kana no ro khoja. Gai bai basai thanga. Ma 이거 엄마나 요새 때 갈동아 하이 갈동을 내 사가다 다다 너 보고 사가 신앙다도 거도 너 보고 사가 너 보고 사가 안 졸리 갔다 니 집에 빠는 정도도 안 되게 가지도 않나 봐 간에게 sab어. 거 SDM 무슬라 폴로 안 다라는 거라요 그 때시 안 뭐 부팡 어서 부팡 달을 스타벅 범 또이 스타벅 범 또이 제일 타를 발만을 버커고 an nong borok mana khaina de seana nong bujak soka ta thagi ti nei yak to bothama teng khai rom sodon na de se No kha bui kalang khata bro. bokor khate de bui kala ha ga belai no wana masingja ko tuma khapani da kodai bukuk song belai no wana masingja haji ko miawo thanai horo thik ani yagrane mangli ang para phunugui maya raida kerong jakok jak ni bagai o kamini bubung sawai maya kolanpur ps habanok bai khobjak thik ang basajak o thayono mia horo oro kisisa mentality yakai bai kisisa bokrok ungkojak o serai oro buri besa rom frejak mani koktoma oro bosung khobor mani phaimani ya kokduk ni bisingte koroni phaimani ya oro bo kaisa NGO ano boroni poribar choliya borno komal ku rikutung kisa pano bagan o masing jorabo thangai naide muti thayo muti thora chongi no khoni rohotani tini oro bo emon khe obostha man phagya oro bo rom frejak mani koktoma haisi kok rom frejak nai culprit sorry rom frejak nai victim जों बिनि खुगो जों कगनाखा बिनि मानि खुक्ति को जों कगनाखा ताबु स्रांचेरि डिविजनल जत थायो न जस्टिस नि लामा फुनुगो लगिबो तंगो जों लगिबो तंगुनाय अरेस्ट खारिनाय हेन्डकाप रिरिनुनाय आलंगत लांगनाय आं सातफान मजिद दे बर्मा याकाया अजे रमफ्रिनाय कालप्रिट अ थाइनि जों कक्तमा सम्पूर्ण साइमियाखौ खापानि दा खताय बुकुसं जों नाहारनाय कक्तमा ताबुंनि बिसिनो Serangceri di bisila habanok di bekakti anggo di depan makau rika bono handcuff rina haji ko handcuff norok na singi tong di handcuff rina handcuff o je kok khuk sasugui maya bera kebai sengla tini puma sandari kelangjak bukuk mutubai oro rep khlai kelangjak o je rep khaijanai burini bumani khukti ni kokman kha bufani khukti kokman kha bibni khukti kokman kha haji ko o kamini borno o kok to manuti boni kepal birman saka oroni khoroksa pana boroni samu phai basara nai krui abosok temerang o serai abosok temerang tabuk o temerang hasteo kerong raida rakhokjak kebono yakargla kerong raida hasikok o jagani o thaini borok masa rom frejak mani koktoma kisa batha